Фазиль Искандер дазыгәдуны иҳәон Аԥсны дшалҵыз. Еснагь итәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан, ҷыдала бзиа ибон иахьызҳаз иқыҭа Чагьам. Иҩымҭақәагьы ирныԥшуеит Чагьам зыԥныз ашьхеибаркыра иазааигәаз аҭыԥқәа рыԥшӡара. Изныкымкәа иҳәахьан, Анцәа иишаз адгьыл ссир иқәынхо амилаҭ аидгылареи аҳәеиқәшәареи анроу зегь рыла ишыманшәалахо. Арахь лассы-лассы даалон, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи иареи аимадара рыбжьан. Дыҟамзар ҟалап аӡәы Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирмыԥхьац, урҭ ззааигәам, цәаҳәак иадамхаргьы, аҩымҭақәа блала иахысыз ауаҩы иҭаххон аҩымҭа зегьы аԥхьара. Фазиль Абдул-иԥа ифырхацәа рахь абзиабара ишьа-ида иалалон, аӡба иакуа аӡы хьшәашәа анидыргало еиԥш, иудукылоит урҭ ахаҿсахьақәа. Имариоу, абызшәала ицәажәо, иузааигәаӡоу, ацәа зыҟәну Фазиль Искандер ифырхацәа. Аԥсуа проза адунеитә литература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз, автор иҩымҭақәа рфырхацәа зегьы актәи ахаҿсахьала ицәажәоит, урҭ аԥхьаҩ изааигәоуп. Ирацәоуп иуҳәаша, Фазиль Абдул-иԥа дзыԥсахахьоу ахьӡқәа, изыркхьоу ажәақәа рылацәажәареи реиҭаҳәареи аамҭа акыр аҭахуп. Иԥсы шҭаз дышқәыԥшыз аклассикцәа ирхыԥхьаӡалахаз ашәҟәыҩҩы ду аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳаракгьы инапы злакыз апроза акәын. Ашәҟәыҩҩы аԥсшьара издырӡомызт, иҩымҭа ҿыцқәа аус рыдиулон. Иԥшаауан афырхацәа, нас урҭ ирыхәмарырц ииҭахыз арольқәа иашьашәалоу, иашьашәаламу гәеиҭон. Фазиль Абдул-иԥа иԥсра цәыӡ духеит Аԥсни аԥсуааи рымацара рзы акәымкәа, адунеитә классика абзиабаҩцәа зегьы рзы. Шықәсык ҵит аклассик ду дҳаԥхеижьҭеи. Егьа аамҭа царгьы уи ихьӡ кашәара ақәлом. Иҭынхаз иҩымҭақәа рыла ирааӡалоит аԥхьаҟатәи абиԥарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.